आगे पे कोई वाले देशों में ना रहता है तो नाम आता है अरे बोया दिन की ना रे सिकुड़ी वाली देशों में दिल्ली से आना गुफा जो आना तू तुझे सुना जो 1 2 Omrigo only to lo lo the Tyson ngaro lo ro taya si papa nange go ro na ro me re awe amyo sa rane lo la ke ai re rakhai me ngaro me no re rakhai me ngaro sa chong me arakaro phophi me go atodo ka ke me rakhai thote ngaro me go sai ke amyo gong go twa pao se ra me အထာမစေက20ကပညာတောင်၌ပညာရေးဆိုရင်ကိုယ်တော်တော်တိရှောင်းပိုင်ခွေးမှာပါဝါဆိုင်ပိုင်မိဇေဝကျေးရွာမီဦးမာလူရင်းကမောင်ဆရာလူအားဆောမဘော်တို့လာတော့ပြီးတိရှောင်းရွက်ဆိုပေးပါရယ်မေတ္တာလက်ခံအပ်ပါရယ် Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. तुझको ना देखो तो घबराता है तुझको ना देखो तो घबराता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है ये कैसा रिश्ता है कैसा नाता है ये कैसा रिश्ता है कैसा नाता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है हर दम उतारो तन्हा अकेला
तुझको दिल को मेरे चैन आता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है तुम मेरी बेटी तुम मेरी माँ हो तुम मेरा दिल हो तुम मेरी जान तुम मेरा दिल बेटी तुम मेरी माँ हो तुम मेरा दिल हो तुम मेरी जान बचपन के दौर का एक आवा दौर के बचपन के दौर का एक आवा दौर के जैसे कहे मुझे न जाना छोड़ के जैसे कहे मुझे न जाना छोड़ के मेरे लिए तो कितना दूर जाता है मेरे लिए तो कितना दूर जाता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है तुझको ना देखो तो दिल घबराता है तुझको ना देखो तो दिल घबराता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू Every night in my dream I feel you that is how I know you go on try to be distant as between us you have gone to show you go on near far far away I believe that how that go on once more you open the door I am here in my heart will go on love can touch us one time and love for a lifetime and never leave the same love what to try I have to in my life will always go on near far I believe that my heart will go on once more open the door I am here my heart will go on my heart will
မှာတောင်းပါသောဒီရှောင်းပိုင်ခွေးမှာပါဝန်ဆိုင်ပိုင်ပြီးခေါင်းတို့ကျေးရွာနေဦးစော်လေးဝေးသာမောင်မာတာရှိအားသောဘောဘောတို့လာတော့ခုရွယ်ဆိုပေးပါလေဖိတ်ခေါ်ပါလေAssalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. तू पास है मेरे पास है ऐसे तू मेरे
तू पास है मेरे पास है ऐसे मेरा कोई एहसास है जैसे तू पास है मेरे पास है ऐसे मेरा कोई एहसास है जैसे हाय मैं मर ही जाऊं जो तुझको ना पाऊं बातों की तेरी मैं रात बिताऊं तू पे लम्हा लम्हा है नाम तेरा है तुझको लगाऊं मैं तुझको पुकारूं रैया तो बदला नहीं है मौसम जरा सा रूखा हुआ है तो यार तो बदला नहीं है मौसम जरा सा रूखा हुआ है हो Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada bahawa tengah pai kawan sampai ni aliyah kerani uja berita memau doa tengah lalau besu tibare nada dekat bari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Saraf Jagurusan from Alijan. I want to sing a song about Prophet Muhammad Mustafa Sallallahu Alaihi Wasallam. I hope you all listen to my song. By the way, inshallah, I am ready to hear you. We're on this special day, our heart full of pleasure, a day that brings the two of you close together. We're glad to celebrate a moment you always weather. We ask Allah to make your love last permanent. Reach out and make dua like the Prophet taught us, and with an voice let us say, Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. From now till just don't support each other, together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessing, and greet you God who make your home further the darling. Rush on and make dua like the Prophet taught us. With effort, let us sing. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakum wa lana
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tera mega mani warma kenga balawala ba. Gelai mayare mawale nasilo mawes to vesila. Rambe pyare le ma se jane sidere lobe ki pyara mane taya se bo mere ha mane sule bugo dai me limo kwe nya se deva imma bese noye me no sete wa kure sete mange Tuthoni zemawe mange lurana mera tya nani mange tiyana asinga diga tu asinga lobe wa mera ina imma besere me no sete wa kure sete mange Tuthoni zemawe mange lurana mera tya nani mange tiyana asinga diga tu asinga lobe wa mera ina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adara pai ni kalau jiwa ni ura joita memau lihat sama bodu lalu itu gambar kita apa memau lihat kalau jiwa ni amir hussein ma ekara sama bodu lalu itu kita apa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arka pedo toraya surah gojra amya kai pare poshomo ge theminai go amya le zai pare poshomo ge theminai asam ramba pinare bai poshomo ge theminai asam ramba pinare bai rakhai prema tam ramasya sai pwe tai pwe manai rakhai prema tam ramasya sai pwe tai pwe manai poshomo ge theminai asam ramba pinare bai rakhai prema tam ramasya sai pwe tai pwe manai tati ge cha pore Allah ge tong Aka amita pongteng long makrok Aka ame pongteng yu Aka ame pongteng yu Tapre loma mapray nai Rakhai prima dam rau masya sai kwe tai kwe manai Bosho mogi preme nai Asong rau bakwe aribai Rakhai prima dam rau masya sai kwe tai kwe manai Aka me akha pe tu rakhai pe ne go
ma tam ro ma se sai kwe tai kwe ma nai bo so mo ki kwe me nai asam nau ma pe re pai rak khai kwe ma tam ro ma se sai kwe tai kwe ma nai aise me se ta la ke ge aka sai pa nya aka me do tin ka ba re bu ro te pa tan mai nan mai me ba hu tan mai nan mai me ba hu akka amme te ne patwe nai rak khai kwe ma tam ro ma se sai kwe tai kwe ma nai bo so mo ki kwe me nai asam ro ma pe re pai rak khai kwe ma tam ro ma se sai kwe tai kwe ma nai ka ma tam ro ji su ba rak khai kwe tu me ga ka ma tam ro ji su ba rak khai kwe tu me ga te tu me ga appo aaye ko o aba ko ale do ko te ba me ko ale do ko te ba me se pe tu me ba wa rak khai kwe ma tam ro ma se sai kwe tai kwe ma nai bo so mo ki kwe me nai asam ro ma pe re pai rak khai kwe ma tam ro ma se sai kwe tai kwe ma nai assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Ali je ro u ma wi ta ma ni ra ba ma ba bo do la lao ku ti su pe ba le phe kho ai ba Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Tariq, the son of Sayamohe. From Alibya village, I have to give you a special message. That message is for my dear friends and beloved younger brothers and sisters. I hope you will obey my message. By the way, I am ready to hear you. प्यारे बच्चों ने कब बनो तुम झगड़े छोड़ो रे कब बनो तुम प्यारे बच्चों ने कब बनो तुम झगड़े छोड़ो रे कब बनो तुम अच्छे अच्छे बातें सीखो गाने जोड़ो नाते सीखो अच्छे अच्छे बातें सीखो गाने जोड़ो नाते सीखो इल्म अमल की दौलत ले लो नेकी घर की जन्नत ले लो इल्म अमल की दौलत ले लो नेकी घर की जन्नत ले लो देखो हर जिस जोत न बोलो सच ही बोलो जब लब खोलो देखो हर जिस जोत न बोलो सच ही बोलो जब लब खोलो इश्क मोहब्बत आम करो तुम अच्छे अच्छे काम करो तुम इश्क मोहब्बत आम करो तुम अच्छे अच्छे काम करो तुम प्यारे बच्चों एक बनो तुम झगड़े छोड़ो एक बनो तुम प्यारे बच्चों एक बनो तुम झगड़े छोड़ो एक बनो तुम सब बच्चों को नेक बना दो अच्छी बातें सबको सिखा दो सब बच्चों को नेक बना दो अच्छी बातें सबको सिखा दो अम्मी की हर बात को मानो अब्बू की अजमत पहचानो अम्मी की हर बात को मानो अब्बू की अजमत पहचानो प्यारे बच्चों एक बनो तुम झगड़े छोड़ो एक बनो तुम रब के इबादत रोज करो तुम जिक्र तिलावत रोज करो तुम रब के इबादत रोज करो तुम जिक्र तिलावत रोज करो तुम इश्क
मोहम्मद पाते जाओ हर सुन्नत अपनाते जाओ इश्क मोहम्मद पाते जाओ हर सुन्नत अपनाते जाओ प्यारे बच्चों एक बनो तुम झगड़े छोड़ो एक बनो तुम प्यारे बच्चों एक बनो तुम झगड़े छोड़ो एक बनो तुम Adakah kau tu kita bayi bawa sampai di Belam cerwani uwe mawita mawe jawa sama walu larau Kita tisu beda beda apa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Joe. I live in Congo, Bangladesh. Now we go song. Don't go tonight. Stay here one more time. Remind me what it's like and love for the Lord one more time. I need you now by my side. It treat me up when you taught me down. I'm blameless, just take wrongs. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I promise I'm sorry. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone. That your love is gone. That your love is gone. Don't go tonight. Stay here one more time. Remind me what it's like and let for me love one more time. I need you now by my side. It treats me up when you shut me down. I'm blameless, just say wrong. I'm sorry, don't let me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe. I'm sorry. I know it isn't easy. Don't tell me just your love is gone. That your love is gone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan apa sudah boleh aja. Uday mari kami masih berlaya sama baru lalu tega tisu tega tega apa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman Amerika masih lembah, teman tunduk pelanggar. हुआ है आज पहली बार जो ऐसे मुस्कुराया हूँ तुम्हें देखा तो जाना है कि क्यों दुनिया में आया हूँ हुआ है आज पहली बार जो ऐसे मुस्कुराया हूँ तुम्हें
इजाजत रब से लाया हूँ दमी से आसमां तक हम ढूंढे आए जहाँ सारा बना पाया नहीं अब तक खुदा तुमसे कोई प्यारा बातों में तेरी है बदमाशिया सब बेवजह की है तारीफियाँ मैं लिख दूँ आसमां पर ये कि पढ़ लेगा जहाँ सारा हुआ ना होगा अब कोई यहाँ हम दो सदुआरा मैं दुनिया भर की तारीफें तेरे सजदे में लाया हूँ मैं तुमसे इश्क करने की इजाजत रब से लाया हूँ तुम्हें जोड़ूं करूँ मेरी बड़ा महफूज रहता हूँ तेरे मिलने का शुक्राना खुदा से रोज करता हूँ हमको पता है ये नादानियाँ आवारा दिल की है आवारियाँ ये दिल पागल बना बैठा इसे अब तू ही समझा दे देखे तुझ में मेरी दुनिया तू बन जा रे तो कुछ किस्मत जो किस्मत से तुम्हें ऐसे में पाया हूँ मैं तुमसे इश्क करने की इजाजत रब से लाया हूँ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू Sau đôi thế đoàn u mà nên là đi ra mà cho người sau đó bộ đô là đi sư thế bà này thế khò em bà này अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू Shining pasal gopori besingo bihiyo oh hiyo bi shining pasal gopori besingo bihiyo oh hiyo bi pede taman mera pehli birato mein hakasari chaat wo pehli na jota tha tera kone लगा जब से मिला निगाह पे जब से बात मैं तू तुम साथ भी मन जाए पता ना पाए बातें दिलों की कहते जो बाकी आगे तुझे समझ ये जानना ओ ये ना जाना तू क्यों लिया कतरा कतरा तुम्हें पास ले भीगे क्यों नहीं मेरे खबर भीगे बदल तुझे खबर बातें दिलों की कैसे जो बाकी आगे तुझे समझ ये जानना मैं दंगे शरबतों का तो मीठा दिया पानी मैं दंगे शरबतों का तो मीठा दिया पानी इतना सवेरा वतन बन गए अंधेरा हुआ जल्दी है ओ मौला कुन फाया Assalamu
ကယ်ရီသာမောင်တော်မြတ်တွေအားသေကောင်းကြည်သူပေးပါတယ်သာမောင်းတော်ကိုဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်အေးဘိုးနာလာနေလို့တော့ကြော Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umas para muzaman kuno ya rotagan umas para
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Look me in the eyes, tell me what you see. Papa paradise, staring at the sea. I wish I could escape, I don't wanna feel. Wish I could redeem, make your heart tell me, but I am bad liar. Bad liar, now you know, I am bad liar, now you know, you're free to go, hush my days in difficult, just don't pray on innocent peace, trust me darling, it's been loveless year, meant to faith in defeat and crocodile feet. Trust me darling, look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, staring at the sea. I wish I could escape, I don't wanna feel. Wish I could erase, make your heart believe, but I'm bad liar. Now you know, I am bad liar. Now you know, you're free to go. Did my dreams never mean one thing? Just in this running diamond. Oh, I have been a problem. I wish my war inside. Take my down to the enemy side. Oh, I have been a problem. Look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, staring at the sea. I wish I could escape, I don't wanna feel. Wish I could erase it, make your heart believe, but I am bad liar. Now you know, I'm bad liar. Now you know, you're free to go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natham sega pinya samai pinya Yesu ni puido adha kaunu ma jamba do dekha pai pui ma pawa shai pai mi dewa chewa ni u ame usani sa ma yasin a dekha piso pe ba re sama mo do pekho epal adha kaunu dekha pai pui ma pawa shai pai mi Mong lá mong nó má sẽ đủ lại Bù đuế tì dù bê bà rè Thế khổ ép bà Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. जनो इतना मैं प्यार करा मौत दाइम एक पल विच सवार करा तू जावे जे मैनू छड़ के मौत दा इंतजार करा कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है
कि तुझ पे ही सांस आके रुके मैं तुझको कितना चाहता हूँ ये तू कभी सोच ना सके कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है कि तुझ पे ही सांस आके रुके मैं तुझको कितना चाहता हूँ ये तू कभी सोच ना सके कुछ भी नहीं है ये जहाँ तू है तो है इसमें जिंदगी कुछ भी नहीं है ये जहाँ तू है तो है इसमें जिंदगी अब मुझको जाना है कहाँ के तू ही सफर है आखिरी कुछ भी नहीं है ये जहाँ तू है तो है इसमें जिंदगी अब मुझको जाना है कहाँ के तू ही सफर है आखिरी कि तेरे बिना जीना मुमकिन नहीं ना देना कभी मुझको तो फासले मैं तुझको कितनी चाहती हूँ ये तो कभी सोच ना सके कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है कि तुझ पे सांस आके रुके मैं तुझको कितना चाहता हूँ ये तू कभी सोच ना सके आँखों की है ये ख्वाहिशें की चेहरे से तेरे ना हटे आँखों की है ये ख्वाहिशें की चेहरे से तेरे ना हटे नींदों में मेरी बसेरे की ख्वाबों ने ली है करवटें तेरी और मुझको लेके चले ये दुनिया भर की सब रास्ते मैं तुझको कितना चाहता हूँ ये तू कभी सोच ना सके कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है कि तुझ पे ही सांस आके रुके मैं तुझको कितना चाहता हूँ ये तू कभी सोच ना सके अस्सलाम वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh. Jamaya pa uki mountaino ami do tetewo do ma pawwa la do ma khen de wo phai ba ji. ပထမဆုံးအနေနဲ့2025ခုပညာတော်လိုက် အတကားကောင်းတို့ပညာရဲ့စုံညီပွဲတော်မှာရောက်ရှိလာသောဘာသာရေးကျောင်းသားများကျောင်းသားမိဘများဂုဏ်တရေရှိပို့ကိုများအားလုံးကိုကနာဝအစလာမအလိုင်ကွမ်ဝရဟ်မတ်လာဝဘရာကာတူနှုတ်ခွန်းစားတာလိုက်ပါရယ် ကျမတွေပညာသည်ဝေထားပေါ်အရေးပါသောအဆိုနဲ့ပေါ်လာကိုဖိုက်ပါရဲ့လူလောကကြီးမှာလူအများပြီးစုတွေရှမ်းသာကွယ်ဝမှုကိုမပေါင်းပါရဲ့ငွေတာလီယောင်ပတနာငွေတာလီယောင်အရာရာကိုဟန်ဆောင်နိုင်မှုဆိုကနာငွေကိုကိုးစားရှာဖွေကားပါရဲ့ကိုစားရှာဖွေရတော့ငွေသည် စေရုံရောက်တဲ့အခါစာကူနဲ့တူသွားစွာကိုလူတိုင်းကမေးလာပါတယ်ပရိသတ်တို့ငွေကိုအဓိကမထားဘဲပညာကိုကောင်းစွာကိုသာတမောသူသည်ကောင်းဆောင်ပြီးများဖိုက်လာပါတယ်မြေတွေကပညာကိုမတောင်းယူပေဒုက္ခရောက်ခဲ့သောတထေကဒေဆိုင်စေတထေသားပုံပေါ်ကိုလည်းလူတိုင်းအတိပါကဒေဆိုင်စေတထေသားသည်ပညာမတတ်သောကောနောက်ဆုံးမှာတတော်သာဘဝရောက်ခဲ့သည် အတာဆုံးဆိုရပါလေရောက်တော်သောပညာသည်ငွေထားပေါ်အလေးပါသောတောင်ပန်းရောက်တဲ့မာယီစကား
ကျမကြီးစကားကိုဆုံးသက်လိုက်ပါတယ် India हम टोलमाजा का दो टोलमाजा का इतना में उठे तो बता के और तो यार मुकटे इतना और ना तो भी तो आवे इनका तो लगा रखा ဖက်တဲ့ဝါဖိုက်ပါတယ်ပထမဆုံးအနေနဲ့2025ခုနှစ်ပညာတော်လားအထက်ကခေါင်းတို့ပညာရေးစုရင်ပွဲတော်မှာရောက်ရှိလာသောဘာသာရေးဆရာများကျောင်းသားမိဘများကိုယ်တည်းရှိပုဂ္ဂိုလ်များအားလုံးကိုကနာဟုအစ္စလာမ်ဘာလေဝရဟ်မတ်လာဝဘရာကာတူနော်နှုတ်ခွန်းဆက်တော်လိုက်ပါတယ်ကျမတွေပညာသည်ငွေထားပေါ်ရေးပါကအစိုးနဲ့ပေါ်လာပေါ်ဖိုက်ပါတယ်လူလောကကြီးမှာကျမအများစုတွေစက်တာတွေပါမူကိုမမောကပါလေဝေလာလီယာပတနာဝေလာလီယာရာကိုဖန်ဆောင်နိုင်သည်ဟုဆိုပါနာဝေကိုကိုးစားရှာဖွေကပါလေကိုစားရှာဖွေရလာတော့ဝေသည်စေရောတော့တေခါစားဖို့နဲ့သူတော်ကိုပါလူတိုင်းကမြင်လာပါလေပရိသတ်ကြီးတို့ဝေကိုအဓိကမထားပဲတရားကိုတော့ကောင်းစွာကိုးစားတတ်လို့သူဒီကောင်းစွာပြီးများဖိုင်လာပါလေနေတယ်ကပညာကိုမတော်ယူပဲဒုက္ခတော့ကဲတော့ကတဲ့ဆိုင်စေတစ်ထဲတော့ပုံပေါ်ကိုလေလူတိုင်းအတိပါကတဲ့ဆိုင်စေတစ်ထဲတော့ဒီပညာမတတ်တော့နောက်ဆုံးတော့ကတောင်းပါဘဝကိုရောဟိဝိကေအသာဆုံးရပါလေရောက်တော့ပညာဒီတွေ့ထားပေါ်အရေးပါတော့တောင်ပရုံနဲ့ကျမကြီးစကားကိုဆုံးသက်လိုက်ပါတယ်အစ္စလာမ်အလိုင်းကုမ်ဝရဟ်မတ်လာဝဘရာကာတူ tu namanya tu dah agak itara memoti speed dot dene na ki 20 में मादा मुदन बोला दे आरामटा कटा हो मोटंगुरी तो कटाई itara बुदन मोटंगुरी asa asa dire अब go केजी छोड़ दूं मैं Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 2025 ပညာတော်နိုင်ခုံးတော်မူအားထကားတွေနိုင်ဝစာမေးပွဲတော် Grade 5 top နဲ့ Grade 6 Grade 7 Grade 8 Grade 9 Grade 10 Grade 11တို့မှာအစောင်းဖောင်းအောင်မောင်သောကျောင်းသားကျောင်းသူများကိုစူးစီးမောင်းပွဲအခမ်းအနားတော်ကျမ Grade 12ကျောင်းသူမဆွေသူလိုက်မှာပေါ်ဖွာရလေအကွာအခမ်းအနားတော်ဖွာရသောမြို့နေပညာရေးကော်မတီဥက္ကဋ္ဌကြီးနော်အဖွေးဝါများအားထကအာရကအာမကကျောင်းကော်မတီများအခါသောဂုဏ်တရေရှိတကျသရေရှိဂုဏ်တရေများဆရာမများဘဝတူကျောင်းသားကျောင်းသူများအားလုံးကိုဥစွာဘရဝတူစွာဝါအစ္စလာမ်အလိုင်းကုမ်နှုတ်ခွန်းဆက်ပါသည် ယနေ့ရခမ်းနားသည်ပထမဆုံးအခမ်းအနားဟုယူဆပါသည်နောက်မှလည်းဒီပိုင်အခမ်းအနားမျိုးပရိုလိုကောင်းပါရဲ့ကျမတို့နေထိုင်သောမြို့နေတော်မြို့နေရှိကောင်းဆောင်တို့စူးစင်းညီညွတ်မှုပေါင်း2010နိုင်ခုနိုင်မှာ2023ခုနိုင်အထိပฏิဘာဝကာလ2023ခုနိုင်မှာ2029ခုနိုင်အထိဆိုင်ရီကာလတော်
နောက်ဆုံးအနေနဲ့ဒီအခမ်းအနားကိုရောက်ရှိလာသောလူကြီးသူကြီးဆရာဆရာမများကျောင်းသားကျောင်းသူများကိုအစ္စလာမ်အလိုင်ကွမ်ဖောင်းနေကုန်ရှုပ်ပါရယ် Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dia murid. Alhamdulillah. Hah? Good afternoon, all my honorable teachers and my fellow students. I am Muhammad Rafi, the love son of Maulana Shabiur Rahman from Alijan village. From this stage, I am going to thank my parents and the head of Choctaw Muslim Educational Committee, Al-Hajj Maulana Muhammad Nasir. I also thank the headmaster of Kondo High School, Siaji Nelongwen, and the other teachers who teach me. Today, I am going to discuss about money and education. In my point of view, both are important for us. Money can make everything. If we have money, we can buy all of things we want. But we cannot buy a good health and a good friend and lasting happiness. So we can say that money is not enough for getting a lasting happiness for our lives. All my fellow students, I want to tell you a good thing. Today is about education. It is only education that makes us healthy, wealthy, and happy. All my fellow students, to be educated people, we must be a good student first. Only students are the basic foundation to be wise person. So I hope all of you will be good students. Thank you very much. Good afternoon, all of my honorable teacher and my fellow students. I am Muhammad Jawad, Lhasa Umar Azama for Alijan village. From this state, I am going to thank my parents and the head of Muslim Educational Committee, our head Maulana Muhammad Nasir. I also thank the headmaster of Kondo High School, Siaji Nelongwen, and other teachers who teach me. My fellow students, today I am going to discuss about education. What is education? Education is only a thing that defines what is right and what is wrong, what is good and what is bad. My friend, the debate between human being and animal thing only education. Education is as important as oxygen for human being. Because without oxygen, you cannot breathe. Without education, you cannot achieve knowledge. Dignity, position, power, and even success. My friend, today the world is mostly changing. There is no country in the world that does not use a smartphone, computer, and artificial intelligence called AI. These things are very important to improve work, to use this thing with education. Without education, this cannot be moved. No matter where you go in the world, you need education. Without education, to put it in nutshell, my friend, education is needed to be a perfect human being. The higher the literacy in a country, the wealthier
in the country is it means only an education person who can be a world-class person. Thank you so much. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Greeting to all of you who come to the 2025 and 26th Academia Education Festival. My name is Mamazu, son of the Jagurusan from Alijuan. I would like to thank firstly to Al-Hajj Maulana Muhammad Nasir, Chairman of Dr. My friend, Township Education Committee. And thanks to you, all the respected teachers, special guests, parents, friends, and all the students of Bedi Education High School of Kondo. From everybody, I'm really happy that I'm here today. Alhamdulillah, I got an opportunity to express my inspiration and feelings. The topic of my speech is about education. I would like to tell you something about the value of education. As I know, education is like to a word, but that has so many meanings in it. Education is the difference between the right and the wrong, and always revealing the truth. Education helps us in more domestic, dot, fresh, and all the telling us and make us happy and peace in our life. Because of that, our teacher who helped us all in getting quality education from every school. Teacher not only about teaching knowledge, but also teach us the ways how to help others, how to behave and create one each other, how to create peace in our society. In my opinion, education is the most important in all about the world. So, if you want to be respected by others, the great thing you have to do and learn to your children. My future students, I simply ask the right to. Learning should be given to every child, ask for nothing else. But unfortunately, there are many students who are out of school. The thing, there are many people who do not give the opportunity to their children. The thing, then the children are supposed to work for them. And the children don't deserve it, and also other people think that it is just of money. We have to fight against this mindset. If we want to see the thing, if we want to see every child getting high quality education, then we have to work together. So I request to all of you that how can you help these children to work together, to go to school. This is a big opportunity for me to speak to you about education. My friends, the children are facing in many problems and issues, and now it is time to think about future generation. It is our responsibility. I am hopeful. A thing will come one day. Inshallah, you will see every child will getting quality education. But for that, we need to work together. We need to make our target and own education. We need to make it our object of life. So, I would like to ask everyone who present at this education festival to keep trying to get the highest quality education. So, in my opinion, wisdom in the mind is better. Wisdom in the mind is better than money in the hand. That's what I have done. Thank you so much.
ကောင်နဲ့ဖိုက်ပါတယ်2025ခုနိုင်တရားရဲ့သူကြီးဘွေတော်စုပြီးဘွဲအခမ်းအနားကိုရောဖီလာခဲ့တဲ့လူကြီးမိဘများဆရာသမားများအားလုံးကိုအဆလာမုအလိုင်ကွမ်ဝဘရကာတူပါလို့နောက်ပဲဆက်တော်လိုက်ပါတယ်အခုမှ2025ကတရားပေါင်းနိုင်ကိုအစောဖွယ်ရုံးမြအောင်စိတ်အားကိုအားတာတဲ့တော်မှာဥဆောင်ပေါင်းလိုက်ပြီးရဲ့မူနီပြရတဲ့ကမတီဥက္ကဋ္ဌအလ်ဟတ်မလာနာမုဟမ္မဒ်နာဆယ်ဆပ်ကိုအယောင်စုကြည့်သူတော်ဟဲပါကပေါ်လာလိုက်ပါတယ်ဆက်လိုက်ပြီးရဲ့စီကဲဟူသည်လူတဲ့ဖို့ဆိုရဲစကားနာအရင်စီကဲမိုင်အုပ်ချုပ်ရမိုင်တီကိုတာဝန်ယူဆောင်ပါပြီးရဲ့အကျဉ်းတော့ကျောင်းဆရာကြီးဦးနေလို့တဲ့ကိုလေအတူပါကြည့်သူတော်ဟဲပါတယ်နောက်ပြီးရဲ့နာတုနာဟုကလည်းစဒနာအနိုင်နာဝတ္တနာကိုကဲပြီးရဲ့ဥစ္စာပြေကဆရာသမားများကိုလည်းတစ်ဖက်ကြည့်သူတော်ဟဲပါလို့ဝါလာလိုပါလေနောက်ဆုံးအနေနဲ့ဘဝတူကျောင်းသားကျောင်းသူများမိမိရမဲတာတဲ့တိုင်းကိုစိတ်ကူးနိုင်ရဲ့မုနီပြရတဲ့ကမတီနောက်တစ်ခွဆရာမိဘများအားလုံးကဝိုင်းဝဲကူသားရဆောင်ပါလို့ပေါ်ရကျမနီးကိုရှောလိုက်ပါတယ်အစ္စလာမ်အလိုင်ကွမ်ဝဘရကာတူअस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू အကျဉ်းနာမည်ကမတော်မာခင်ပါအကျဉ်းကခေါင်းတို့အလေးပိုင်းမှာနေထိုင်ပါလေအကျဉ်းကဦးမော်ရေးသမီးပါအကျဉ်းကဂေတဲကျောင်းသူပါ2020ခုနိုင်ပညာရေးဆောင်ကြီးပွေတော်သို့ရောဟီလာခဲ့တဲ့ဖရီးတဲ့များအားလုံးကိုတာလီစွာပါလို့နှုတ်ဆက်ပါရယ်အခုပိုင်းအကျဉ်းတို့ပညာဆောင်ရဖို့အတွက်ဆောင်ရပြီးရမြို့နယ်ပညာရေးကော်မတီဥက္ကဋ္ဌအလ်ဟိုင်မိုလာနာမုဟမ္မဒ်နာဆယ်ဆပ်ကိုလေမုဟမ္မဒ်နာဆယ်ဆပ်ကိုပထမဆုံးကျေးဇူးတောင်းပါရယ်နောက်ပြီးကကျောင်းစေကံတစ်ခုလုံးကိုကျောင်းစေကံပိုင်းကောင်းကားရေးပိုင်းတီကိုမရဲမနာပဲတောင်းဝင်ယူဆောင်ရပြီးခဲ့တဲ့စရာကြီးကျောင်းစရာကြီးဦးနေလောင်းထွန်းကိုလေအထူးကျေးဇူးတောင်းပါရယ်ဆာလာပြီးကမိမိတို့ဤဘာသာရဲလိုက်အဖာဘာကပေးစုံအောင်တောင်းကားပြီးခဲ့တဲ့ဘာသာရဲပြဆရာဆရာမများကိုလေကျေးဇူးတောင်းပါရယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့အခင်းအနားသို့မပြားမကွာရောဟီလာခဲ့တဲ့လူကြီးမိဘဆရာသမားများအလုံးထံသို့အလ္လာဟ်အရှိန်မေကရုဏာအပရာဖာကြရောပါစေလို့မေတ္တာပို့တော်မိဂုံရှုအလိုက်ပါရယ်အစ္စလာမ်အလိုင်ကွမ်ဝရဟမတုလာဟီဝဘရကာတူဟူ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamadi alejwe osu jiwa jiwane ujalai tami mainu phabare
2025 ခေါက်ပညာတော်၌ပညာရီသူရင်ဖွေတော်သူပြီးဖွေအခမ်းအနားသို့ရောဟိလာခဲ့တဲ့လူကြီးမအလုံးကိုတာလီသွားပါလို့နှုတ်ခွဲသာဂါရဝဖူးလိုက်ပါရယ်2025 20ခေါက်ပညာတော်၌ကိုအေးချမ်းစွာပညာဆောင်ကနိုင်ရထွားဦးဆောင်ပြီးကေဆောင်ရပြီးရယ်အလ်ဟိုင်မူလာနာမုဟမ္မဒ်နာဆက်ဆပ်ကိုကနဦးကြည်သူထံပါရယ်ကျောင်းဤစီကံပိုင်ဆိုင်ရာတိကိုတာဝန်ယူဆောင်ရပြီးရယ်ကျောင်းကြီးစရာကြီးဦးနီရန်ဖေကိုလေကြည်သူထံပါရယ်ရှာလာပြီးကေအတဲနဲ့တော့ဘေးပေါင်းသူမသိပမကျဲဘဲရန်စီကစာအဲရာအိဖို့စရာတို့ဆိုရဲစရာဝိထရာငါဖာနောအင်းပညာရဲဆောင်ပြီးရစရာတိကိုလေအထူးကြည်သူထံပါတယ်နောက်ပြီးကေအတကကြောင့်ဤလူအဲချတိကိုနောက်ကနီကိုဤပြီးဖို့ပြီးရကျောင်းကမတီတီကိုလေကြည်သူထံပါတယ်တစားတဲ့မှာမိဘဆရာဘူးပေါ့တပည့်ဖန်ရာပေါ့ဆိုရဲစကားနဲ့အင်းပညာရီတရိကေဤဒေါ်တကူကနီကိုရင်ဆောင်ရပြီးရယ်ကျောင်းသားမိဘများကိုလေကြည်သူထံပါတယ်နောက်ပြီးကေအတူတူကျောင်းသားနေခဲ့တဲ့ဘဝကူကျောင်းသူကျောင်းသားများနဲ့အခမ်းအနားသို့ရောဟိလာရယ်လူကြီးမများအလုံးကိုလေကြည်သူထံပါတယ်နေကိုကျွမ်းနေတဲ့ကြည်သူထံထိုက်တယ်လူအလုံးကိုကြည်သူထံပါတယ်အတပါလူကြီးမလို့ကွာသိပါတိုင်းကိုပါလူရစေနာအလားလာနော်ပေးသူနိုင်ခဲ့ပါစီလို့အကျေစုတောင်းပြီးလိုက်ပါတယ်အားလုံးသာလီတော့ပါအစ္စလာမ်အလိုင်ကွမ်ဝရဟ်မတ်တူလာဟ်ဝဘရကာတူရာဒတဲ့ရခိုင်နိုင်ငံတော်တိချုံပရိဝလာမြန်လာပါဖြစ်တဲ့သရတနိုင်ငံကာရရချောတဲ့ဘာရနော်လို့ပြောကြမျိုးမျိုးလေးဇမကန်ရခိုင်နိုင်ငံတော်တိချုံပရိဝလာမြန်လာပါဖြစ်တဲ့မိမေဒါဝအလီမာအဲ့ဒါတော့လေငါကောခဏရမဖရပါဇာအခုတော့ခဏရမတေးတယ်ဘာနဲ့ရခိုင်နိုင်ငံတော်တေချောမရီကိုရရပါရခဏရမလည်းကျွန်တော်ဘက်ကနေလာပါဟောနိုမီကကောကနာဝကြည့်ရနာထုတ်စီတိုတိုရှုံးသေးအဲဒါတဲ့ဂါယာဟောလုံးကလာတိုရှုံးသေးđi đâu nghe ai nha em phải đâu đấy thôi ai nhá đi đâu về tao có thấy nghe đâu ai ơi ai nha mô đi đi đâu Isang pwede madalit na. Rakain na nga daw, tingnan mo wala mo ako na.
Mama nange dola we. Mama nange la. Rakhai nange do Dijambori wala group lo morapan adane. Jabe marobe mamanso nelang dona. Ite yo. Every night in my dream, I see you, I feel you. That is how I know you. Go on, far across the distance and spaces between us. You have come to show you. Go on, near, far, wherever you are. I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us one time and last for a lifetime, and never let go till we're gone. Love was when I love you one true time. I hold you in my life will always go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. You're here, they are nothing afraid, and I know that my heart will go on. We'll stay forever this way. You are safe in my heart, and my heart will go on and on. De ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Is always set on them memories of the laziest folk. Is always set on them memories of the laziest folk. The laziest folk, the memories. Why are not we lazy?
ခု၌ပညာရေးစုံညီပွဲတော်ကိုရောဂီလာခဲ့တဲ့လူကြီးမောင်တို့အားလုံးကိုတာလီဆိုပါလို့ကနဦးနှုတ်ဆက်လိုက်ပါရယ်ကိုပိုင်ပညာတော်ရတော့ဦးစွာကူညီပြီးတဲ့အလဟတ်မောလာနာမုဟမ္မဒ်နာဆယ်နောင်တကွာဆလာဆလာမာတီကျောင်းသားမိဘတီအားလုံးကိုကျေးဇူးတော်ပါတယ်အကျဉ်းတော်ခိုင်စကားပုံတစ်ခုမှာတိုက်တပေါင်းကောင်းတယ်ငါတတော်နာဆိုစွာဟိပါတယ်တိုက်တပေါင်းကကောင်းခါဖို့ဆိုကေငါထီးစွာဂါတဲ့ပါမကျင်ခိုရနိုင်ပါတယ်ပညာရေးကေနာမှာလေဦးစွာသူရိုးစွာတိုက်ပေါင်းနဲ့တူပြီးကေကျောင်းသူကျောင်းသားထီးစွာငါရှင်နဲ့ငါထီးစွာခိုရနိုင်ပါတယ်ဒီကူလေတိုက်ပေါင်းအလေကုံလို့ငါထီးစွာနားကိုနေခဲ့တယ်မဟုတ်ပါလားယေရှုနဲ့လင်မာရိုင်တေးပြီးကေတဲလေတီးလေပညာဆောင်တီခိုင်းလာဖို့အတွက်စာကောင်ကျောင်းသာလီရောအခရာပိုက်ပါလေတခါပြည်ဒီမှာနေထိုင်နေအစီအတီးအားလုံးလေစာကောင်ဖို့လိုအပ်ပါလေစာမကောင်ရစီကေလုံးဝမကျန်တော့ပါစာကောင်ရနိုင်အောင်လေဆောင်ရပြီးဖို့ဆိုတာမှာအဂိတိတာဝန်မှာခတေကပလကားတွေပါကြီးရည်လူထီးစကားကိုငယ်ရည်လူကနားထောင်လို့ဒီတော်ကဲစားပနာစူပါလို့ဆောင်ခဲ့ဖို့ဆိုကေဇာခါခဲမစို့ကြော်ဖဲပြီးကေလိုလာပဲနိုင်စို့ဆိုင်စာနမ်လိုက်ရောဂီပါဘလို့ပရပါယုံနဲ့နီကိုကပါအစိုးတက်လိုက်ပါရောအားလုံးကိုတာလီကျေးဇူးတော်ပါလေမေလျော်ဆုတော်မှာမာလျော်ကောင်းမှုပါအစ္စလာမ်အလိုင်ကွမ်ဝရဟမတုလာဟီဝဘရကာတူမိမိသာအကျဉ်းကကိုယ်တော်နေပိုင်းကနေထိုင်ပါလေအကျဉ်းကအင်းဟာယူပြီးတမိသာအကျဉ်းကဂေတေကျေသူပါ2025ခု၌ပညာရေးစုံညီပွဲတော်စူဘီဝဲအခမ်းအနားသို့ရောဟီလာခဲ့တဲ့ပရိသေများအားလုံးကိုတာလီတော်ပါလေကနဦးနှုတ်ဆက်လိုက်ပါရယ်ဒီခုပိုင်အကျယ်တို့ခေါ်တော်အတကကြောင့်ဝမ်းလေးနိုင်ရေးကိုကျောင်းသူကျောင်းသားများအစောပေရှောမေစွာပညာတော်နိုင်ရေးအတွက်ကိုးစားဆောင်ရပြီးမောနီပညာရေးကမတီဥက္ကဋ္ဌအလ်ဟတ်မိုလာနာမုဟမ္မဒ်နာဆယ်ကိုအယောင်ဆိုးကျေးဇူးတော်ပါရယ်နောက်ပြီးကအတကကြာဤစီကံပိုင်းဆိုင်ရာတောင်ကားရေးပိုင်းဆိုင်ရာတို့ကိုမနာမနီဆော်ရပြီးကျိုးဆရာကြီးဦးနေတော်တဲ့ကိုလေကျေးဇူးတော်ပါရယ်နောက်ပြီးကအတဲလေးတော့ပင်ပေါ်ဆုံးမတိတ်ပါမရှိတိတ်ပါမရှိဘေးရန်စီကဆိုရဲစကားနာအညီမိမိရဲ့ဆိုင်ရာဘာသာရဲ့မြအောင်တဲ့အားတဲ့ကိုယ်စားတောင်းကားပြီးရဲ့အာဇာရိယဆရာဆရာမများကိုလည်းအထူးကျေးဇူးတောင်းပါရယ်ဆလာတီကေကျောင်းသားမိဘဆရာဆိုရဲပညာရေးတရိကေနာအညီအဖ
ပွေရှောမင်းအောင်ဆရာကွာတာစင်ကွာကဥသောခွေပြီးနေ၍မိုးနေပြရလေးကမတီဥပဒအလဟန်မူလာနာမုဟမ္မဒ်နာဇေကိုအယောင်တို့အတူကြည့်လို့တောင်းလိုက်ပါရဲ့ဆလာဘီကေကျွန်တော်တို့ပညာဆောင်ကားနေကျောင်းတော်ဆရာမများပညာဆောင်ကားတိုင်အောင်ဆော်ရပြီးနေတော့ကျောင်းကော်မတီများအိုချိုရီနဲ့စားဆိုင်သောလူကြီးဘောများကျောင်းသားမိဘများနဲ့လက်မေပါများအားလုံးကိုရောင်ပွားမနာအတူကြည့်လို့တောင်းလိုက်ပါရဲ့ကျွန်တော်တို့ရခိုင်စကားဖို့တခုမှာစိုက်ပေါ်တဘောင်းပေါင်းကားဖို့စိုက်တဘောင်းကောင်းပြီငါတတော်နာဆိုတော်ဟိပါရဲ့စိုက်တဘောင်းရာကောင်းကားဖို့ဆိုပြီးငါကြည့်စောကာတေးပါမချေကိုနာနိုင်ပါရဲ့ပညာရီကဲနာပါလေဘုသောသူလို့သောစိုက်ပေါ်နဲ့ဥပိကေတောင်းသာကျုံးသူတိသောငါရှိတင်းနဲ့တူပါရဲ့တကူလေးတိုက်ပါရဲတော်သူငါရှိကြီးနာကိုနီခဲ့တဲ့မိုးပါလားယေရှုနဲ့နေမာရင်ကျေးပြီးခေတဲရေမိရေပညာကျော်ကြီးဝိုင်းလာဘုရားသာသာကျောင်းသာလျောင်းအကရာဝိုက်ပါရဲရကာပိမာနီတဲရေအရှိကြီးအားလုံးလေးစာဆောင်ဖို့လွယ်ပါရဲသာမဆောင်ရဲအသေးကြီးလိုဝမကျေဆောင်ပါသာဆောင်ကားနိုင်အောင်လေးခေါ်ရပြီးဖို့ဆိုမှာအပီးကြီးတာဝန်ပါကစေကဘလောဂါရဲ့ပိုင်းဒီလူကြီးစကားကိုဒီလူကနားတော်လို့ဒီသွားမယ်စအနာဆိုပေါ်လို့ဆောင်ခဲ့ဖို့ဆိုပြီးဇာအကားမေးဆိုကြော်ခဲ့ပြီးကလူလာပဲနိုင်လို့ဆိုင်ဆိုင်မမရောဤပါဖို့လို့ဘောပါရောင်းနဲ့နေကိုကံပါအဆုံးစဲလိုက်ပါရောအားလုံးတာလီတော့ပါ वो हमसे खफा है हम उनसे खफा है मगर बात करने को जी चाहता है बड़ी दिल नशी है ये उनकी अदाओं पे मरने को जी चाहता है वो हमसे खफा है हम उनसे खफा है मगर बात करने को जी चाहता है बड़ी दिल नशी है ये उनकी अदाएं जो कहना है उनसे कहे भी तो कैसे बिना कुछ कहे हम रहे भी तो कैसे बिना कुछ कहे हम रहे भी तो कैसे कसम चाहतों की मोहब्बत में अब तो हदों से गुजरने को जी चाहता है वो हमसे खफा है हम उनसे खफा है मगर बात करने को जी चाहता है बड़ी दिल नशी है ये उनकी अदाएं अदाओं पे मरने को जी चाहता है वो हमसे खफा है हम उनसे खफा है जो दिल की दुआ है कभी काम आए गरी दो गरी को तो आराम आए गरी दो गरी को तो आराम
सनमबाजियों की हंसी दायरे में रोकर भी करने को जी चाहता है, वो हमसे खफा है, हमसे खफा है, मगर बात करने को जी चाहता है। बड़ी दिल नशी है ये उनकी अदाएं, अदाओं पे मरने को जी चाहता है।